Ti avoy li, al aste minn, ti avoy li Sante Fre. Pou al aste minn avek poul. Lerla inn ariv midi 10, mo trouv li pankor vini, mo'nn telefonn mo ser. Mo dir, "Li pe zwe ar mo nies." Mo ser dir mwa li pa laba. Lerla mo'nn al get kot mo lot ser, mo nies pe dormi avek mo garson. Li pa laba. Lerla mo'nn koumans pare, mo dir, "Mo bizin al get madam minn la enn kou." Mo'nn ale, mo'nn al get li, dir mwa lontan ti finn fini pran minn, inn ale. Mo dir, "Mo tifi zame ti vinn lakaz." Mo pas kot Sante Fre, dir mwa gramatin ti ferme, li'nn dir li pase taler, taler ki pou ouver, mo dir li, "Be li pa'nn retourne." Mo'nn monte, mo'nn al get mo kouzin, mo'nn demann li si li'nn trouve, dir mwa non. Lerla mo'nn demann mo tonton, li osi dir mwa non. Dakor. Me lerla mo'nn monte, mo'nn al stasion, al donn depozision. Kamarad avek li, mwa. Mo konn li kouma enn konesans. Mo konn li kouma enn konesans. Enn bonzour koumsa, lor sime. Wi, enn bonzour koumsa. Me zame li vinn kot ou? Non, zame li vinn kot mwa, kas enn po pou bwar, sipa pou danse, sipa gete. Sa, zame, dan lakour mem, zame li rantre.